Ut Prediker 3. Foar elk ding is in oere en foar alles ûnder de himel in tiid. Der is in tiid om berne te wurden en in tiid om te stjerren. In tiid om te plantsjen en in tiid om de planten út te roegjen. In tiid om te deadzjen en in tiid om te hieljen. In tiid om te brekken en in tiid om op te bouwen. In tiid om te skriemen en in tiid om te laitsjen. In tiid om te gûlen en in tiid om te dûnsjen. Wat wint ien dy't wurket mei al syn skreppen? Ik ha de drokte sjoen dy't God de minskebern jûn hat om har drok oer te meitsjen. Hy hat makke dat alles moai is op syn tiid. En ek hat Er har begryp foar de ivichheid jûn, sûnder dat de minske lykwols begjin en ein fan Gods wurkjen útfine kin. Ik haw murken dat neat better is foar de minsken as bliid wêze en it der goed fan nimme. En as in minske yt en drinkt en fan it goede genietet by al syn skreppen, dan is dat in jefte fan God. Gemeente fan it Heidenskip, freonen yn Kristus. 3000 jier lyn skreau Prediker de wurden dy't we niiskrekt hearden. Der is in tiid foar alles en foar alles is der in tiid. Mar Prediker seit ek dat de tiden yn Gods hân binne. Dat wy as minskebern allinnich mar riede kinne wat de bedoeling is. Of, sa as de Deenske mystikus Dag Hammarskjöld ris skreau, It libben kin allinnich achterút begrepen wurde, mar moat foarút libbe wurde. Op dankdei freegje we God om syn seine oer ús arbeid, it gewaaks en de wrâld wêryn we libje. Dat it no bysûndere tiden binne, is al hast in klisjee wurden. Prediker hâldt ús foar dat alle tiden bysûnder binne, omdat se fan God binne. Foar alles is in tiid, seit er, it komt en giet as eb en floed. Dat ynsicht moat ús net somber meitsje as passyf. We hawwe as bern fan God altiten in kar. In kar foar it libben of foar de dea, hjit dat yn bibelske taal. Prediker seit, As in minske yt en drinkt en fan it goede genietet by al syn skreppen, dan is dat in jefte fan God. Gods seine is dat wy genietsje meie fan alles wat we mei ús skreppen berikt hawwe. Net genietsje is in foarm fan sûnde. Ek yn dizze tiden is dat de opdracht. Libje it libben yn it besef datsto fan God bist. Bern fan it ljocht bist. En al is dyn doel op ierde dy net dúdlik, yn de tiden fan God hearsto thús. Seinige is dêrom God dy't ús Skepper is. Seinige is de frucht fan syn en fan ús hannen. Seinige binne de tiden. Seinige binne ús tiden. God, boarne fan wiere rykdom, sa as Jo ús seinigje, moatte wy Jo seinigje, mei it liet op ús lippen, om it rûzjen fan it wetter, it wiuwen fan de beammen, om al de goede fruchten yn geuren en kleuren. En wy bidde genês ús as we al te bot ferslingere reitsje oan macht. ferbline wurde troch besit. En jou ús rêst as we ûnrêstich binne, sikers dy't it nergens fine kinne, as ús siel swalket. Lear ús ús dagen telle, alle dagen, ljocht dat ús jûn wurdt. Jou ús de wille fan de jeugd, de wiisheid fan de âlderdom. Jou ús de genede fan de tankberens, dy immers makket ús gelokkich, makket ús iepen en ûntfanklik. En lit Kristus yn dit alles bliuwend ús beaken wêze. Amen. To everything.